Ito yung fire truck ket ginatang ti city. Kami pa sigurado ka no may kada kami. Tangamin kayat mat ti office ni Apo Dr. Manuel nga karon ti kastoy nga emergency vehicle. So ngem tataket ada pa lang kada kami naka-park iti BFP Lawag City ket takla katulungan tayo dati nga truck. Tangamin dati tayo kung natin nga penetrator nga mabalin nga sumrek kadigiti akikid no digiti ano na nalawa nga kalkalsada ta pagamo ngamin dagiti truck tayo ti Lawag City ket dadakkel digiti truck tayo ket talaga nga marigatan tayo nga sumrek kadigiti akikid nga kalkalsada. Ti capacity na dati ket 3,000 liters ket medyo okay mo din dati nga panatap no napaspas man lang tumaray no ano na dakkel dakkel. Modern nga fire truck. Medyo nabintas dito kung ano kan pinang testing tayo. Tangamin adamat day manual operation na adamat dito part ng ipindot iso nga mas modern dito fire truck nga altuar ka dito. Sir nagapumat iti Metro Manila iso dati nakagatangan na dito nga fire